Ezekiel bung 5. Ezekiel samtanna. Huan nang mihing tapa, namsau hiam mahmah la inla, na lu leh na khammul metna dingin sammet mi tem zangin, huan bukna la inla, sam khen in, seh thum a khen seh khat sim a om sung nite a bei hun chiangin, khopi lai a mei ah na hal ding ahi. Seh thum a khen seh khat nawn la in na la dia, a kim ah namsau in na sat nen ding ahi. Huan seh thum a khen seh khat nawn huihmut leng dingin na thehzak ding a, ken namsau in ka delh zui ding hi. Huan tawmchik na la ding a, na puannak tual mong ah na tun ding hi. Hiaite lak a tamlou na la ding a, mei ah na thehlut ding a, na hal ding ahi. Huai akipanin Israel inkote tengteng ah mei a hong pawt ding, a chi hi. Toupa Pathianin hichiin a chi: Hiai Jerusalem khua ahi, namte laizang ah ka koih a, a kim ah gamte a om hi. Namte sang a nakpi a a gitlouhna hih zaw in ka thugel tungah a hel a, a kim a gamte sang a thupi zaw in ka dan bawl tungah a hel uhi. Ka thugelte a paikhia, ka thugelte a paikhia ua, ka dan bawlte bangin a om kei uhi. Huaiziakin Toupa Pathianin hichiin a chi: Na kim a namte sang a buai hat zaw in na om a, ka dan thusehte bawl bangin na om kei a, ka thukhennate leng na zui kei ua, namte adia ka thukhen dan a na hih louh ziak un. Toupa Pathianin hichiin a chi: Ngai un, kei nangawn in leng ka hon nang ahi, namte mitmuh ngeiin na lak uah vaihawmna ka tangtungsak ding hi. Na kihhuaina tengteng uh ziakin thil ka hih ngei nailouh, hih leng ka hih ngei nawn louh ding na tung uah ka hih ding hi. Huchiin paten na sung a a tate uh a ne ding ua, taten leng a pate uh a ne ding uh. Nang a mi khosuak sun tengteng ka dalhsak vek ding. Huchiin hiai Toupa Pathian thupawt ahi: Na nitna leh na kihhuainate a ka mun siangthou na hihnit ziakin kei ka hin bangin ka hon kiamsak ding a, ka mitin a hon maih het kei ding a, ka hon hehpih sam kei ding hi. Seh thum a khen seh khat hipi in hiam, kial in hiam na lak uah a si ding ua, seh thum a khen seh khat nawn ka hihdalh ding a, namsau in ka delh zui ding hi. Hichibangin ka hehna ka tangtungsak ding a, a tung uah ka hehna ka lungdamsak ding a, ka om nuam ta ding hi. Kei Toupan a tung ua ka hehna ka lungdamsak hun chiangin phatuam ngai takin ka genta chih a theikhe ding uh. Huai hun, huailou in na kim a namte lakah leh vialvak tengtengte mitmuh in khosegawp leh simmoh huai in ka hon bawl ding hi. Huchiin thangpai leh heh mahmah a nakpi a taihilh a, na tunga thugelte ka tunsak hun in na kim a namte mitmuh in nuihsan leh kouna leh hilhna leh mulkimhuai na hi ding. Kei Toupan ka chita hi. A tung uah kialna thaltang hoihlou tak manna ding, noumau manna ding ka hon kesak ding, na tung uah kialna ka uangsak ding a, na an uh hinna bul ka hihse ding hi. Huchiin na tung uah kialna leh gamsa hangte ka hon sawl ding a, ta leh nau tanin in a hon laksak ding uh. Hipi leh sisan suah na lak uah a leng ding a, na tung uah namsau ka hon sawl ding, kei Toupan ka chita hi, chi in.